Wala pa. Okay na. 3, 2, 1, then... Talo agad si Papa! Nahamon pag kayo mo, lumalapit. Malapit na. Umugalaw din. Parang mata. Lawas na. Talo yung pula. Okay, 1 point for Caleb! Sabi ka na sa... Sabi ko na sa'yo, nakananalo ka. Isa mo. 3, 2, 1, then... One point again for Caleb! 2 points up! Si Papa 0 pa rin. Kasi si Mama may 1. Tapos si Caleb, si may 2. Ate, 2 points ako? Si Papa wala. 2 points ako? Oo. 3, 2, 1, then... Oh! Talo na. Huwag madaya yan. Marami ka na naman. Ay, parang matalo pa sa akin. Wala na. Tinalo na. Ayan. No! Another point for Mama! Talo! Tama na. 3, like me. 3, 2, 1, then... Talo. Yan. Talo. Wala winner. Mahina. Anong wala? Yung nanalo. Si Papa nanalo kasi siya yung pinakamatagal na nag-ano. Kasi nung nag-stop na si Mama, may Bilis katsakay. na. Huwag ka na mag-explain. Talo ka na. 1, 2, 2. 3, 2, 1, then... Okay, another point for Mama! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wait! 1, 2, 3! Daya! 3, 2, 1, then... Oh, Vince! Another point for Papa! 2, 2, 3. Talo. Kahit sa'yo. Ganun talaga pagbida. Two. Nagpapabugbog muna. 2, 3. Bilis mo. Ay! Wala pa! 3, 2, 1, then... Damay sa laro yun. Malakas. Talo na kay Papa. Talo sa iba tan. Another point for Mama! 4 na si Mama. Hanggang 5 lang ha. Ay, naglalaba. Huh? 5 lang, dahil magsasampay na. Bakit 5? Hanggang 5 lang. Back to 1 si ate naman. Sige na, master. Paano man? Sali ate? 3, 2, 1, then... Ang likot naman ng kay Caleb. Wala na, nalo. 5 points, Mama! Mama is the champion! Yeah, sabi kami. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
yun.